2013, dua na veitalanoa ra cakava na turaga ni vanua o Lau, na Bose Vanua o Lau vata kei na veiliutaki ni Conservation International. Rawa ni doudou mo vakaraitaka ni ena yabaki vica sa oti e sega ni dua na tabana ni veiqaravi ni bula veiqaravi tu mai loma ni soqo. Kila ni keda veitalanoataka i Lau, daru ni veitalanoataka matai e yawa, kena karua ena gadrevi e levu na iyau me na mai qaravi kina veiqaravi i Lau. Ra kauwai kina na turaga ni yasana o Lau, turaga ni vanua, me mai caka na veiqaravi me ra vakararamataki na lewe ni vanua se cava na iyaubula, na cava na kena bibi, vata kei na cava beka e rawa ni ra cau tu kina na lewe ni yasana o Lau ena ulutaga levu na kena maroroi ni iyaubula. Na kena digitaki beka ga na veika na vakatabu. Au kila ni ko na wase naba 1, na 40 na itukutuku, oqo na matai, na karua kei na katolu. Ko beka na iwasewase ni cakacaka ka sa qaravi rawa mai Suva, se qaravi mai vale ni cakacaka. Oqo ena veika beka e cici ga kina na mona ni liliva se na misi. Na gauna oqo ka keimami sa dau raica mai liu, ka ra sa dau rawata o ira na neimami qase na gauna nikua, sa vaka me yali mai vei keimami. Ia keimami sa vakanananu sara ga dua na vakanananu vinaka, ka mai oqo na matanitu oqo me rawa vei keimami me keimami vakadonui me sa vakatoboina na neimami taudaku ni qoliqoli. Ia na gauna nikua sa sega sara ni keimami raica na sasalu ni waitui. E dina ni keitou e tabu tu oqo, neitou tiki ni vanua sa kalima na yabaki e lako tu oqo. Ia keimami sa raica votu na vinaka ni vakatatabu ni keimami raica na veika kece oqo e yali tu, sa vaka e laurai mai na vanua e vakatobui tu na neimami tiki ni vanua e vakatobui tu mai Moloku. Au vakavinavinaka vakalevu ni mai vakayacori na vakadidike se na program oqo na neitou yanuyanu. Keimami dau vata sara kina na veika ni sa vakayacori mai na gauna tiki matanitu. Levu na ka sa gauna sa vakila sa yali tiko. Kevaka ni sa mai vakatabui tiko oqo, me sa dua vata vakatabui oqo, keimami sa na kua ni kalougata kina o ira na tabana mai muri. Au na gauna oqo, au dua dau qoli na yanuyanu Mola. Au vakila vakalevu ni sa levu na ka sa yali. Vakabibi na ika, sa levu na ka sa yali, na sasalu mada. Nona sa mai vaka tiko na vakatabui ni qoliqoli oqo na vica na ga i vei keimami na yanuyanu. Keimami sa vakila ni sa vakalesui tale tiko mai vei keimami na veika sa yali. Mai na ika, na sasalu. Sa yaco tale tiko mai na gauna oqo, keimami sa vakila kina ni yaga ni vakatabu. Na ka keimami duavata na kena gadrevi me vakatabui na vanua oqo, baleta ni levu na gauna keimami dau raici ira na lako butako mai, era dau mai vakaiqoliqoli sara tu ga i wai, e. Dau biuta na lawa, ra lako, ra lako mai. Neimami gadreva me maroroi, baleta na ika oqo era na yaco na gauna era na gole cake mai ki cake. Keimami na mai vakayagataka, keimami na marama me ra ni sota kina so na ika vinaka i cake. Ia keimami vakavinavinaka me tu ira ga na keimami na vakarorogo kina qori na neimami turaga, e. Ni ra sa na liutaka mai na turaga na kena vakadeitaki na vakatatabu qori, keimami sa na duavata tale ga kei ira. Taumada vakavinavinakataki vakalevu na itukutuku e vakarautaka matanitu ena vuku ni kena nanumi tu na iyaubula ni noda vanua. Au sa duavata sara kei na vakasama ni matanitu sa toso ena vuku ni kena sa na vakatatabu me 30 na pasede na vanua me vakatabui ena vuku ni noda vanua e Viti. Sa da dau raica vakavoleka tu ga na sasalu i Ba. Ba tiri ga tu qori. Ena gauna oqo sa lakovi sara ki Cakaulevu. So sa lai qolivi sara mai daku ni cakau. Kena sa yali tu ga mai. Sa yali tu ga mai na sasalu. Ena vuku ni toso sa toso. Keimami kalougata vakalevu i Moala, vakasivi na koro vakaturaga i Naroi. Na igolegole mai daidai, e dua na golegole vinaka. Baleta e siro sobu mai kina ira veitabana kemuni, veitabana kece sara vakamatanitu. Levu na ka keimami sega ni kila tu, keimami dau lomatarotaro tu, e saumi nikua. Dua mada oqo vaka iratou na Conservation International, se o ratou na tabana ni yaubula. E dua ka na neimami marau ni keimami raica tiko ni keimami dau mataboko tu, keimami sega ni kila na cava e yaco tiko na taudaku tale ni qoliqoli keimami raica tu oqo. Neimami noda qoliqoli vaka na kena kana i Moala. Ni sa mai vakamatatataki keimami marautaka vakalevu ni siga nikua. Au noqu vakasama e dua na rai cecere e raica tiko na matanitu me vakatabui na noda iqoli, ena taudaku ni noda iqoliqoli. Koya na vanua keimami sa sega ni raica na lewe ni vanua, e raica tiko ga mai na matanitu levu ka ra kila tiko ka ra dau bula tu kina e vica vata na waqa ni qoli keimami sega ni dau raica ni sa bogi na vanua. Era sa vagataka sara tu ga na net lalai, koya e rabailevu. ka ni qoli ga vadua e milioni na ika e kauta cake e cake. Ia e sega ni keimami raica, e sega tale ga ni dua e sa na rawa ni tukuni me iratou na tabana ni qoliqoli Moala se ira na dau ovisa tu ni qoliqoli liu digitaki tu me ra na ciciva sara tiko ya me yacova tiko na neimami fiberglass me ra yaco i kea. Ia ni sa mai vatukuni me o Lau sara ga, dua vei ira qo Moala, me keimami vaiotaka, au sa vaio sara ga me keimami vatabuya. Moala me dua na vanua e vatabuya vakaukauwa na kena vatabui na dau qoliqoli. Ni na vakalesuya mai na veika gauna vinaka vei Moala sa mai yali. Au marautaka, au duavata kei iratou na turaga ni vanua. Au vakavinavinaka era sa vuli sara tiko ga ira na neimami turaga ni vanua. Era vaiotaka tiko me baleta ga, sega, eratou sega ni raici keimami ga e bula tiko na gauna oqo. Oqo me baleti ira na kawa bula kei Moala mai liu, era na bau vaivotavota ena veika e tu ena neimami qoliqoli. Vakasukari mai na veika sa yali, sasalu ni waitui, na ika dau kilai kina Moala, na vanua, na vuonu lelevu, sa na qai suka lesu mai. Ni da sa vatabuya rawa mada ga me baleti ira na noda kawa bula mai muri. Mo na talanoataka vakalailai na consultation ni 30 by 30 sa kau kina veiyasai Viti, o caka ga ena divisional level, vaka mai Labasa, caka mai Lautoka, dua qaravi Suva. Na yasana o Lau sa qai matai ni yasana me kau sobu ki na veitikina na itukutuku qo. Kila qo beka turaga mataqali, qo beka lewa ni bose sa na loma ni yabaki sa oti, sa ciqomi kina vakanananu levu ni matanitu. Gadrevi tiko kina na, se koya beka na mai qaravi na veivakararamataki se na consultation. Me qaravi sara na loma ni veitikina. Na vanua keitou curu tiko mai kina na Conservation International, me vaka ni komiti ni loma ni yasana o Lau. Na nodra veivakadonui na turaga ni yasana o Lau, keitou mai veiqaravi tiko kina. Au kila ni na keitou isema ena loma ni yasana, na waqa ya koya vodoka mai na ituvatuva levu ni matanitu ni veivakararamataki. Keitou mai veitokoni sara tiko kina me baleta ni vaka ni ra tutaka tiko na turaga ni yasana o Lau na ituvatuva levu ni kena maroroi ni bula. Au kila na vakatutu beka ni matanitu sa i koya beka me rawata e 30 pasede ni nona wasawasa me vakatabuya, me qai 2030 me sa yacova na 30 pasede. Koya me ni laurai vata kece na veivanua beka sa vakatututaka na matanitu. E 8.2 na pasede ni vanua e vakatututaka na matanitu e tiko loma ni yasana o Lau. Io, au kila ni ra kauwaiti beka vakalevu na vanua tou sa lesu mai. Au kila ni ra dau tutu yadua na gauna me ra dau caka mai na vakailesilesi. Ia me vaka na ulutaga ni yaubula, sega ni levu sara na veiqaravi ni yaubula sa mai qaravi ena loma ni noda yasana. Ra tiko beka na tabana ni qoliqoli e tu na veiyasana, ena veiqaravi beka ni Lau Seascape. Usutu levu tiko na turaga mataqali se koya na kena sagai me vakadeitaki na lewa ni turaga, na itikotiko vakavanua. Ka keitou sa veiqaravi tiko na kena provincial office. Au kila na vanua beka e tiko beka kina na mua ni veiqaravi ni sa vakadeitaki rawa ya. Ena qai mai toso na veituvatuva eso sa tuvatuva ka tiko kina na Lau Seascape me na mai veiqaravi kina.